Awˉ lawˉ peuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la ve, bon ca la ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi taˍ-oˬ tehꞈ awˬ lawn lonˉ taˍ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 12, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tsuhꞈ taˍ laˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a chiˇ nyi leh g'a g'uiˇ k'ai tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'uiˇ k'ai chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve lehˬ, hk'e le maˇ heˆ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve g'uiˇ iˍ daꞈ ve pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'uiˇ iˍ daꞈ ve pawehˇ lehˬ, chaw chi ma ma shu htaꞈ g'a iˍ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ leh neˇ teˇ suˆ k'oˆ ve kaꞈ piˇ le ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ leh hawˇ jaˇ leh maˇ g'uiˇ gaˇ k'o kaꞈ, tawˆ-e leh maˇ g'uiˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uiˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ laꞈ shawˍ maˇ g'a ceˇ. Leuˆ yuˬ leh teˇ nyiˇ shehˆ htaꞈ ceh tiˉ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'uiˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shawˍ gu taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ gu leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ gu leh laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'uiˇ taˉ leh, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve laꞈ sha paˇ lo hk'a dehꞈ mui taˍ peuˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uiˇ iˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ dawˇ-a ve hk'e le tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ g'uiˇ maˇ hpehꞈ. Shu gu teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shu gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Gu teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui g'a g'uiˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a g'uiˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma maˇ yeˬ leh teˇ tawn nehˉ te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ ve g'uiˇ iˍ daꞈ chehˇ-aw, maˇ g'uiˇ gaˇ leh a ngaˬ tawˆ-e yoˬ k'oˆ leh kaꞈ tawˆ-e maˇ hpehꞈ. Jehˇ taˍ yoˬ k'oˆ kaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ leh hk'a gaˬ g'a g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui g'uiˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw chi lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'a g'uiˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˇ k'ai taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a g'uiˇ tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh lo laˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a a shu yawˇ ve laꞈ k'a htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. A shu yawˇ te gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, laˬ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, ca gaˇ ve, te gaˇ ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ k'a te kuiˬ te cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'awˆ tiˍ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ haꞈ loˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh, lawˉ hpaˆ uiˍ leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ nyi, ngaˬ hui maˇ g'a haꞈ. Mehˆ shiˍ nyi leh, yaꞈ nyi k'o mehˆ shiˍ nyi leh sheˉ lai tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˍ te ve kaꞈ mehˆ shiˍ aꞈ taˍ ve ceˇ. Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te ve kaꞈ, iˉ shiˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ leh mehˬ ngaw ngaw hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ nyi gaˇ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw sheˉ lai jaˇ le. Mehˬ jaˇ ve dawˇ leh caˇ nyi gaˇ jaˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ aꞈ cuˉ leh Eˇvaꞈ lehˬ heuˆ gaˇ caˇ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ mawˬ leh venˇbaˆ te leh caˇ taˍ ve hk'a shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve nyi ma, daꞈ gaˇ ve nyi ma, hpehꞈ gaˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ shaˍ cawˬ maˇ k'o, aˉ yaˇ shaˍ uiˍ k'o, shaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ mvuh ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh g'uiˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ nyi le le mehˉ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 15 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve paˇ daiˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh meuˇ a ve bon ca la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve a shaꞈ chi htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve, bon hkawˇ na la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, dawˇ law kuiˬ teh leh k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai ceˇ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. 2025 hk'awꞈ hk'aw lo, 2024 hk'awꞈ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve leh daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ leh g'uiˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hawˆ tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ leh taˆ leh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, heh jaˇ le, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o hui jaˇ le, ngaˬ hui ca k'ai maˇ g'a taˍ. G'euˆ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hawˇ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ leh hawˇ jaˇ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ g'a pfuhˇ a leh g'euˆ eˍ daꞈ k'o, ngaˬ hui g'euˆ eˍ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, g'euˆ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hkuiˉ nuˆ kaꞈ lawˬ-e ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ lawˬ-e ve veuꞈ leh g'euˆ eˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui co ha htaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, hawˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tsuhꞈ taˍ laˇ ve, hpeh tsuhꞈ taˍ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon heh jaˇ hk'a dehꞈ g'uiˇ maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Hawˆ tsuhꞈ taˍ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a yuˬ baˬ taˉ leh g'a g'uiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ, laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ g'uiˇ tcuh laˇ ve le. G'a g'uiˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Jo chehˇ ve chaw k'o lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lehˬ aˉ tuˬ yoˬ. Jo chehˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ, vaiˇ vaiˇ awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, vaiˇ vaiˇ g'a g'uiˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ te taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ te taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, laꞈ shawnˍ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uiˇ chehˇ ve ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ laꞈ shawnˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ lehˬ yaꞈ nyi 58 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ g'uiˇ ve teˇ hk'oˆ hpaˇ gaˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ gaˬ ve, a ciˉ a shaꞈ uiˍ leh, uˉ hpu paˇ hpu leh mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'uiˇ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la chehˇ ve le. Ngaˬ tiˉ k'o, shehˆ pun teˇ pun gaˬ ve le. Teˇ pun-e tiˉ cawˬ ve naˉ g'a g'uiˇ tuˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ leh g'a g'uiˇ chehˇ tuˬ ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le maˇ teh leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ ca hpehꞈ ve awˬ yanˇ teh a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ca leh G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ teˇ geh g'uiˇ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo leh, nyi ma htawˆ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ, g'a yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ, hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve ceˇ, yonˍ shaˉ maˇ yonˍ shaˉ, htawˆ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ te ceˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma, hteˇ ve cawˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ g'a jiˆ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ g'a teh. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, hteˇ lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, hteˇ lehˬ g'a g'uiˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ jaw taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon lawˬ la ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh bon ca loꞈ e ve ceˇ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ po co paˉ lo hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon g'uˇ suhˍ haw lawˉ k'oˍ ciˇ leh k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˉ leh hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh G'uiˬsha geh bon ca loꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hk'aw hk'oˆ lo bon lawˬ taˉ leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw hpawˇ lawˇ maˇ cawˇ pa taw, yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ chi maˇ geh, haˆ haˆ k'ai maˇ gaˬ, g'uiˬ po awˬ kaˬ lehˉ lo ceh tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˉ po awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Chaw ha ku lawˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, nawˬ geh ngaˬ htaꞈ laˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh laˬ-oˆ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ lehˬ haw lawˉ k'oˍ lo toˆ e leh, iˉ kaˆ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yaꞈ k'aw juˇ leh k'ai ve yoˬ. K'ai leh teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ baˇ hehnˇ jaˇ ve, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh yawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tu loꞈ e ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ oˇ hk'e kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Peˍtruˆ awˬ paˇ lo k'ai leh laꞈ sheh chi leh Peˍtruˆ htaꞈ g'aw tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Nyi ma haꞈ haˉ ve maˇ cawˬ ve, maˇ yonˍ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le k'oˆ leh, Peˍtruˆ htaꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ sheh yuˬ leh haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo taˆ e ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ sheˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ g'a keu leh g'a g'uiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ g'a te. Chaw nyi oˇ nyi maˇ g'a te le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu lo lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ biˇ sheˆ shehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ g'a chiˇ nyi. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ g'a chiˇ nyi taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuh yuˬ taˍ leh g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a uiˍ ve ngaˬ hui i ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shawˍ teh taˍ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ kanˉ hk'a cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Kanˉ hk'a shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'a htaꞈ shawˍ teh leh g'a te k'ai chehˇ ve chaw, shu aꞈ kehˉ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw, kanˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a chiˇ nyi tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ ve kanˇ paˆ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˇ, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh chiˇ nyi g'aˇ va leh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ lawˬ taˍ le. Chi pa taw, maˇ biˇ lawˬ g'a, biˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi tcuhˉ taˍ leh g'a g'uiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Kanˉ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 13, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 g'aˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca caw toˆ leh ca jaˆ nyi leh k'awꞈ laˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Oˇ, ngaˬ hui lehˬ chaw ceuˬ i jaˇ lawˬ ceˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui ca jaˇ nyi leh mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, laˇ venˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Laˇ venˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ kawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Taˍ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hui ve venˇ g'uˇ suhˍ paˇ ceꞈ kuiˉ hk'e ceh, paˇ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ maˇ g'a taˍ ceˇ. Maˇ g'a k'oˆ leh, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui g'a ca bawˆ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ca jaˇ nyi taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Saˍ piˍ shiˍ kaꞈ chaw nyiˇ teˇ ku ve a nyiˇ g'aˇ g'a taˆ ve ceˇ. Aˉ ci ku shiˍ maˇ nawˆ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ peh jaˇ ve mvuhˇmiˬ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Taˇ kawˆ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a sha sha g'a tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ve nyi mawˬ kuiˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, yawˇ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ chi nyi tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chi ve a, G'uiˬsha te g'a laˇ k'o, hk'a sha sha g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ hk'a sha sha te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ te g'a ve, maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Kaˍlehˆ leh Yawˇshuˆ nyiˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ cawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ hpfuhˆ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ loˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a sha sha te laˇ tuˬ ve yoˬ. G'a tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Yawˇshuˆ liꞈ 10, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ ngaˇ moˍ htaꞈ maꞈ g'a bawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kiˇboˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ maꞈ moˍ lonˉ shawˍ leh ca bawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, Kiˇboˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Giˉlaˍgaˍlaˆ lo chehˇ taˍ ve Yawˇshuˆ htaꞈ ga laˇ tuˬ ca hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ leh, Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ ve maꞈ moˍ ngaˇ moˍ htaꞈ g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kuiˬ nyi naˍ paˆ sho sho te leh g'aˇ hteꞈ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve le. Oˇ teˇ co bawˆ daꞈ k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw yehˇ pa taw, aˉ hteꞈ aˉ htaw hkawˇ kaꞈ suhˉ sha te leh, suhˍ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ pun suh chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ paˍ suh chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ hehˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇshuˆ chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˉ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ paˇ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ nyi leh ha pa htaꞈ jehˇ taˍ laˇ sheˍ tehꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi leh mvuhˇ naw ma awˬ kaˍ lehˉ lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ma mvuhˇ nyi maˇ loꞈ-e ceˇ. Yawˇshuˆ maꞈ maˇ bawˆ g'aˇ ceh ceh mvuhˇ nyi maˇ loꞈ-e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ k'awꞈ chaˍ nyi k'awꞈ shawˍ tehˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ hui awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ shawˍ tehˆ leh chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ meh teˇ nyi mehˉ taˍ lawˬ ceˇ. Yawˇ hui anˇ jaˇ ceˇ. Chi ve awˬ lawn a hpeꞈ lehˬ hk'awꞈ k'ai cawˬ taˍ le k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Yawˇshuˆ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ nyi htaꞈ yuˬ jehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ taw peuˬ teˇ taw hpanˍ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ Moˉseˍ htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ cawˬ chehˇ ve yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ lehˬ Moˉseˍ awˬ paˇ lo chehˇ leh ga piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ aˉ po k'o awˬ hk'aw lo loꞈ e leh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Yaw daꞈ peuˬ taˉ leh aˉ po k'o awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ lehˬ maˇ tawˆ la. Caˇ lehˬ aˉ po k'o awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, Moˉseˍ aꞈ kehˉ nyiˇ pun G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ ve, Moˉseˍ aꞈ kehˉ nyiˇ pun G'uiˬsha paˇ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, awˬ g'aˇ hehnˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Moˉseˍ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ awˬ tan Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha lehˬ dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha piˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, Yawˇshuˆ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh g'uiˇ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha piˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ g'a gaˬ taˍ ve, yawˇ g'a chehˇ taˍ ve, yawˇ awˬ hoˉ g'a te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ, G'uiˬsha laiˉ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ ca leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'awehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve hk'a shuˍ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teh leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui lehˬ, Taˍchiˍliˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'o le, aˬ miˍ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ, naˍ manˇ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ sheˍ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a sha sha te laˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ pawˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ gaˬ laˇ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 2025 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ca chehˇ ve g'a taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ leh te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh teˇ geh g'uiˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Bon hkawˇ na la ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.